Günaydın. Özellikle kış günü bazen öksürüğümüz artabiliyor. Öksürüğü sönümlemede özellikle evin dışında çok kolay, basit bir çözümü var. Bunu hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Sıcak suyu alıyoruz bir bardağa. Daha sonra bir tatlı kaşığı baldan alıyoruz. Sıcak suyla buluşturuyoruz ve homojen olması için yoğun olarak karıştırıyoruz. Yapmamız gereken daha sonra özellikle ballı suyu, ılık suyu alıp 15 saniye bekliyoruz ve çok hızlı yutmuyoruz. ...15 saniye bekledikten sonra tekrar alıyoruz. Bardağı yavaş yavaş tüketiyoruz. Bu basit ama etkili olan karışımı mutlaka denemenizi istiyorum. Otodam'ın Instagram ve YouTube'da takip edin. Bilimsel harika videolar gelmeye devam edecek.